Dol age puro, dol puro hobar nei. Wow, be sangadik gurinei dol he pullo. O dai mondir bo iyan. खड़ा हो जाओ, उधर से लो, पूरा मंदिर का सब आ जाएगा। Accha, ene dol age. E Pokhara sede anye de. Very long bell. Hub gurinei Rajasthani guro ibe. Indi auto parking bek age. Hotel mane hebar debar bek age puro iyanit. Indi monun dol dol puro. Parking edok dol indi so puro hobar nei. Dol dol puro dol. Tara majon agon, tenga puji agon. Lakh lakh koti koti tenga tarar. Bananne ar dol dol gurinei. Te ama Chakma tenga thejak ami banei palon, dol dol gurinei Buddho mondir banei palon. Tobo thik age. Oh, te line hub moja gocche. Te indi so mun. Udu elode ama goran mane sittun idu icchedi 15 kilometer pot, te dogan age indi puro hobar nei. Undi ut, ut so ut, udot do beradon. Dol age, sangadik dol puro. So hodok huli huli, huli huli guri baneyon tara, indi uttey de ami. Oh, undi bachan. E sango, sango, e sango indi. Dui tidi age, indi ek tidi, undi ek tidi jei pare. Sango. E sango ano dol age puro hobar nei. Te undi so, indi sero hittedi puro dol dol. Ekkan dol puro. Te somoi pele hono din sujug pele bere bai. Te mo channel-ot do se se thei pariba tumi, hudu hudu gurong siyani. Indiyo mondir, jindi sai sindi mondir, dol agon, indi park-o age. Duli paribo ekkunu, enuju. Ibe tara mondir baneyon, sajeyon. Te jebong bele ekkunu ekko resort-ot jei. De, channel-o ekkana subscribe do. Subscribe do, share do. Mui hudu hudu thang mo live travel bisoye tomare degem, plus Chakma music bisoye somane hom. Te se biography jiun mui video baneyong, se video ni ekka siyo tumi. Te mui aro video banem. Te dole gurinei siyo.